Godmorgen. Ullumikkut marlunngorneq. Marlunngorneq. Ullaaq qulingiluanngorpoq. Ima skema takullugu. Qanormaa tiimissavut tamarmik aflysersimapput. Taava asuliinnaq. Qanormaa. Taava asuliinnaq skema ila takoreerlugu aflysersimariarmat sila alakkartillugu imaappoq. Oh my God. Første salimi najugaqarpugut. Taava akimulluunniit erseqqajanngiviuk. Sila uanga alakkalaarniarpoq. Uani marsaarinnagu qanoq angerlarnersoq. Taava taarsisa. Qassit minutsit anorpit? Ai. Sila. Takka. Uanga minutsialunnguit ornikkaluarakku Siiva. Takkumisittuinnanngorama naseraarama. Qarlikka aamma masattuinnaaviup na. Tunui. Assa. Apisoi. Taqqam suli persertikkaluttuinnarpoq immiussisinnaanngilangaluunniit anori sakkortungaangaangaangaangaangaarma. Anori ajorpallaanngikkaluarpoq kisianni aput uninnganikut teqqaakkami taava kiinnamik imaattoraangat qasilittuinnanngortarlunga aamma aappaluttuarpassuit. Sakkortoq Siiva pisiniarami halvanden time qaangiuppoq anigami. Suli apuutinngilaq kiisa ernumagileqqavara qiuliivippoq immaqa. Aatsaat taama perlutsigisumiippunga qangali, qangali, qangali misigalugu. Ingasak. Oh my God. Nuannerpalla. Halvanden time. Oh my God. Anigaluarama. Siiva malikkaluarakku biili qaqikkiartorniaraakku. Kanani aputeqarnermi ima qaqinaveersimagami. Assa, ersittuanila takuarsi kamera isigisaqarnerusarpoq uagisitsinni soorlu persernerata nalaani misissorukku. Assiliniarlugu perserpasinnginnerusartoq soorlu taamatut immiuppaa aamma uuma. Qalattoq. Iggaratpi? Mamarun. Aamma qamittoortorsuulluta. Taqqamani sikkerhedssystemiani qulliit ikittarami taava. Kisianni suli tamaat. Uffa takusaqarsinnaanngilaq. Aana. Suli amerlersoq. Iluatsillunga. Batterimik ikkuttakkat. Naak. Aajuna batteri. Qaamasorujorujoq. Silarlussuarsiorluni. Isiginnaagaq nuannersoruttortoq. Sulerpit? Qilattagara uanga naammassiliuk Nalersersuaq. Taava ima. Taava. Qammi battereerup. Nunguliivisimaattoq. Aajuna kimmitaa suliareerpara. Taava massakkut isigattaa uunga suliarinialeriga. Qulliit ikeqqikassaqaat. Ullumikkut allanut susassaqangaannginnatta filmi isiginnaagarput naanngitsuugarput Netfliximi. Qanoq atilik? Draft time, eller? Draft Day. Draft Day. Ima Kevin Costner inuttaasoq isiginnaaqqiinnassavarput. Uanga qilattaaqqerujoorlunga oplaadingassallu isigiinngitsut oplaaderlutigit. Massakkut qujanartumik sivikitsuaqqamik qamittooqqavoq. Qujanaq isiginnaarassi malinnaanissassinnik eqqaamallugu, qanormaa planlæggererujoorlerpugut arlaannik susoqarnissaanut nuannersumik. Subscribe taarnissaa, abonner taarnissaa eqqaamallugu ajunngitsunnguuniarisi takoqqiliivippugut. Bye.